Mae chwyn yn tyfu yn rhaciau uchrandrwydd. Ac i'r to wedi dwyn. Llechi adeiladau gwag yw un adnoddau naturiol ola'r cwm. Neuadd, capel, clwb, hanfodion cymdeithas unwaith. Yn y gregin, yn amgueddfeydd heb ymwelwyr. Fel hyn bobl a'i plant wedi gadael. Nid oes gan y gymuned bellach ddigon o'i hangen i'w cynnal a'i cadw. Bod digon o gynnal a chadw'n digwydd yn y cwm. Mae cannoedd wrthi am morthwyl a llif bob dydd. Ond pawb dros o'i hun i'w hi bellach. Nid cyd y hei sy'n codi estyniad, newid cegin, codi shed. Y siopau DIY yw canolfannau newydd ein hunigoliaeth. Treiliwn oriau o'n hamdden yn y neuaddau gyrion tre, yn prowla fesul 1, fesul 2, hyd yr ysfa o ddewisiadau, ham byd ar chwal, hyr fil o ddarnau bychau mewn blychau o'n cwmpas. Fel cyrbibion gwareiddiad. Hwn y darnau adref i breifatrwydd unig ein tai. Ac a hwylion a glud, fe geisiwn eu cyfannu. A gwe cydfyw yn gwanhau. Mae pob dim